Tripura hasteo 23 bisi romwi kwbangma jwngjalo kwlainani nangkha Bru Reangni refugee song. Phiyaba borokni bagwi mungsabo yapri naharya swkangni haste haphang sudu mankha mokolni mwktwi. Abono karwi tei mungsabo manliya. BJP haphangni jorao no kwtal langma mankha Bru Reangni refugee song. 2018 bisio hasteo BJP haphang phaimani yagulo kendro haphangni chubachu bai 600 crore rang swbaiwi kaichinwi thaibo Bru Reang songni bagwi rehabilitation khlainani yapri naharkha. Phasalo Mandaio songsajak kaisa chongmarini kokbirmung pandao manjagwi abo haino sakha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Lok Sabha chongmario salthang Tripura o BJP ni wngwi bachainaino kwplai khlainani bagwi a salo Jirania Bridge chomani ni simi kaisa bike rally songsajakha. A salni rally paimani yagulo Mandaio kaisa chongmarini kokbirmung pandabo songsajakha. A salni pandao rwng tang bedek, sakam tang bedek, sebok rimung tei joto tang bedekno twiwi kok sakha montri okra. Hasteo BJP haphang phaimani yagulo dental college, nursing college tei joto amchaio primary health center khuloknani bagwi kok sakha bo. Abono karwi bo hasteno education hub swnamnani bagwi uansukmung naharkha bo. Abono karwi bo Tripura eba North East ni hamkraini bagwi montri bokhorok Narendra Modi hamkraini bagwi je nangkukmani yapri naharkha, aborokno mwkthang khlainani kokno twiwi bo kok sakha bo. ত্রিপুরার ইলেকশন মানে হই চই, গন্ডগোল, বোমাবাজি, খুন, সন্ত্রাস, এইগুলো আমরা দেখেছি। কিন্তু গত 23-এর নির্বাচনে আমরা কি এখানে দেখালাম যে কোনো গন্ডগোল ছাড়া, কোনো রকম মানে অসাধু যে ব্যবস্থা সবসময় কমিউনিস্টরা এই 35 বছর ওরা করে গেছে, তার থেকেও যে নির্বাচন করা যায় সেটা আমরা কিন্তু দেখিয়েছি। বন্ধুগণ, আমি অত্যন্ত মানে আনন্দের সাথে বলতে চাইবো যে ব্রু রিয়াং শরণার্থীদের কত সমস্যা ছিল, 23 বছর সমানে কত সমস্যা ছিল। কেউ তো আমরা দেখেছি ক্রোকোডাইল টিয়ার্স, কুম্ভীর অশ্রু আমরা বহু দেখেছি, কিন্তু এই সমস্যার সমাধান কে করেছে? ভারতীয় জনতা পার্টি আসার পর এবং কোয়াড্রিপার্টাইট যে আমাদের অ্যাকর্ড হয়েছে, তার মাধ্যমে আজকে প্রায় 600 কোটি টাকা আমাদের সেন্ট্রাল গভর্নমেন্ট থেকে তার আর্থিক সহায়তায় আমরা 12টা জায়গায় তাদেরকে পুনর্বাসনের ব্যবস্থা আমরা করেছি, তাদের জন্য স্কুলের ব্যবস্থা করেছি, তাদের জন্য স্বাস্থ্য ব্যবস্থা করেছি, রাস্তাঘাট সব ব্যবস্থা আমরা করেছি। একমাত্র সেটা কে করেছে? যেটা মোদিজি বারবার বলেন, আমি গ্যারান্টি দিচ্ছি, মোদিজি ছাড়া এখন সবাই বুঝতে পারছে যে মোদিজি একমাত্র জনজাতি, জাতি এবং সবকা সাথ সবকা বিকাশের কথা উনি যেটা বলেন, সব স্তরের মানুষের জন্য একমাত্র মোদি, ওনার উপরে মানে সবার আস্থা আছে এবং সেই দিশায় আমরা কাজ করছি। A salni pandao montri okrani logio manjakha Pradesh BJP ni President Rajiv Bhattacharya tei TIDC ni Chairman Nabadal Bonik no khobwi kubuni adong songrok. Bureau Report, Kok Khorang.